ဘာမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ဆင်းရဲကင်းဝေးချမ်းသာရေးဂါထာတော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuṭṭhaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇḍarā. Siriṃ hemañca yodanaṃ, gayyaṃ vuṭṭhañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, Dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, daddhiñcepi yathāsiddhaṃ, māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ, natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, dehīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti dehīti. Mā me hotu bhavābhave, manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogā ca me hontu, parivārāti soṇuttarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave manussānamatikkamma devānaṃ viya bhojanaṃ vuttaṃ bhogā ca me hontu parivārāti soṇḍarā. Sesam hemassa yadanaṃ gehaṃ vuttañca bhojanaṃ tadiññepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ natthīti vacanaṃ dukkhaṃ deyhīti vacanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, daṭṭhañcepi yathāsiddhaṃ māpeyaṃ taṃ na me sīnaṃ. Natthidāni vāsanaṃ dukkhaṃ deyhīti vāsanaṃ tathā, tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānamatthikam devānaṃ viya bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu parivārāti soṇḍarā. Tisaṃ hemassa yadanaṃ gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, Tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya bhojanaṃ, vuttaṃ bhogassa me hontu, parivārāti soṇḍarā. Sessaṃ hemassa yadanaṃ, gehaṃ vuttañca bhojanaṃ, tadaññepi yathācittaṃ māpeyantamanamesinaṃ, natthīti vāsanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vāsanaṃ tathā. Tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya-bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu, parivārāti duṅdhārā. Tiṃsaṃ hemassa yatanaṃ, gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ. Natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya-bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu, parivārāti duṅdhārā. Tiṃsaṃ hemassa yatanaṃ, gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ. Natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya-bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu, parivārāti duṅdhārā. Tiṃsaṃ hemassa yatanaṃ, gehaṃ vutthañca bhojanaṃ, tadiññepi yathācittaṃ, māpeyaṃ taṃ na me jinaṃ. Natthīti vacanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vacanaṃ tathā, tasmā natthīti deyhīti, mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikamma, devānaṃ viya-bhojanaṃ, vutthaṃ bhogassa me hontu, parivārāti duṅdhārā.